moving up and down again. There's no discharge in the war. Don't look at what's in front of you. Move, moving up and down again. Men go mad with watching him. There's no discharge in the war. If your eyes drop, they will get the top of you. Moving up and down again. There's no discharge in the war. The things of something different. Aún los amo. Hemos hecho un sinfín de pruebas al ángel, y por los resultados parece ser demasiado inteligente. De este momento, o cualquier intento que hayamos hecho, el alcance de su intelecto y resultados no pueden ser precisos en este momento, pues parece que ha sobrepasado todos los límites de las pruebas conocidas por la humanidad. Sálvenme. No. Aunque raramente habla, hemos podido intercambiar algunas palabras con el sujeto. Él se llama Uriel, al parecer. Ahora les mostraré las capacidades del motor angelical. No me lastimen. Enfoca más hacia la derecha. Este joven tuvo el inoportuno daño de terminar mal en un accidente laboral. Aquí tendrá una segunda oportunidad en la Torre de Babel. Hace un año no hubiéramos podido hacer nada por él. Pero ahora, bueno, mejor véanlo ustedes. Este chico ha sido clínicamente declarado muerto desde hace 24 horas. Sin embargo, la máquina lo resucitará en un segundo. Vaya, duele. Me lastima. Duele. Como pueden ver, el chico ha sido sanado por completo.